Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бонимӕ баст мадзӕлттӕ ацыдысты республикӕйы районты дӕр. Поэты скульптурӕ фӕзынд Дигорайы Гергиты Валерийы номыл парчы йӕ кадджын уавӕры байгом кодтой мадзалы архайджытӕ. Уыдысты дзы Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдар Алексей Мачнев, хистӕрты советы минӕвӕрттӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ Дигорайы цӕрджытӕ. Скульптурӕйы автор Хайты Ибрагим йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ног цыртдзӕвӕныл фӕфыдӕбон кодта афӕдзы рдӕг. Первая моя работа Коста Хетагурова была установлена в городе Плиска в Болгарии, в музее кириллицы. Мне предложили поработать над этим бюстом директор музея Карен Алексанян, и с удовольствием принял участие. И вот сегодня одна из моих работ Коста Хетагурова установлена в Дигаре. И это очень приятно, что у нас стараются увековечить великого человека в каждом населенном пункте. И вот сегодня один из этих пунктов – Дигора.